Salute à tutti, È campà quì in Sant'Andria di u Cutone, ultima stonda in cantu, cù una zitella di u paese, cantatrice amateur, ma dinò infirmiere liberale. Ritruvemu subitu à Cléo Marielli. RCFM, È campà quì. Allora, eiu sò di quì, a mio mammona stava quì, di u paese di a mo mamma, Chiacci, è aghju sceltu di campà quì perchè vulia una vita cusì, cù a mo figliola, vicina à a mo surella, Annalisa, simu assai liate. È aghju sempre vulsutu travaglià quì, esse infirmiera, andà ind'è a ghjente, m'hà sempre piaciutu aiutà a mo mammona, curalla, stà cun ella è avia vistu l'infirmiere chì venia à vedela sempre, tutte e matine, mi sò detta: perchè micca fà stu mistieru, è passà u cuncorsu. Ma prima vulia esse ghjurnalista, perchè mi piace assai viaghjà, scopre l'altre culture, l'altre lingue. Ma sò infirmiera quì. In u rughjone di Sant'Andria di u Cutone, Cervioni, Prunete, Santa Maria Poghju, è simu trè, travagliu cù Christiane Mazzeri è Laure Tristani. È elle sò più anziane, è eiu face 10 anni. Perchè vulia fà a mo vita quì, è per travaglià quì, in sti paesi, infirmiera per mè hè una libertà, è po mantene un centru per pudè curà ste ghjente quì chì ùn anu micca sempre a famiglia vicinu, è l'infirmiera hè, iè, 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 una lia suciale, ma dinù possu accende u focu, taglià i capelli, facciu tuttu. A musica. Allora, a musica, bon, aghju cuminciatu à cantà cù mo babbu, da zitella, po dopu aghju cuminciatu u viulinu cù Ghjuvanni Fiucasalta, à a Scola di u Populu, in Furiani, cù Sylvain Gianecchini eramu i primi elevi, ellu à a pirula, eiu u viulinu. È po dopu aghju cuminciatu à cantà cù parechji gruppi. U primu si chjamava Spera di la Bene, cù Guillaume Peretti, Ghjambatista Baldassari. Dopu aghju cantatu cù un gruppu chì si chjamava I Custodi, cù Saveriu Ponci, Fred Manò, aviamu 18 anni. È po, 2 anni dopu, aghju scontru l'Altagna, e mo care amiche. Era a prima volta ch'o scuntrava zitelle cusì chì cantavanu in i caffè, chì sunava dinù da per elle. È emu cantatu in Aiacciu, dapertuttu. Avà cantemu menu, ma ci ritruvemu qualchì serata cusì, in giru à un ripastu. È avà, donc, i Canterini face 15 anni, dapoi 2009. 15 anni di rise, di cantu è di spartera di tuttu. Cantemu cusì per fassi piacè, è per mè hè ciò chì mi piace. Ùn sò micca una musicante di scene o di, per mè mi piace què. È cù u mo babbu, di sicuru, cù Lunadea, emu pruvatu di fà un discu. Quist'annu, speru, per inregistrà qualcosa inseme. Paese di sole, paese quassù, paese di folle, duve ci sì tù, la mio mammunuccia, tù campi quallà, le più belle stonde senza strazià. Paese di vita, paese lu meu, cù li canti sacri è le so paghjelle, rise in carrughju tutte le zitelle, paese di core, paese ghjuvellu. Duve vogliu campà, campà la libertà, duve ci vogliu stà, oghje, dumane, per sempre avà. Paese chì vince è chì ùn vole more, paese d'istintu, paese d'amore, duve camperaghju in fraternità, cù le mio passione è lu mio pensà. Paese dumane, ma chì ne sarà? Sarà un paese o una cità? Sarà lu scumbugliu o serenità? manghjeremu castagne o roba d'avà. Duve vogliu campà, campà la libertà, duve ci vogliu stà, oghje, dumane è per sempre avà. Paesi luntani, duve vogliu andà, Argentina è Chile o ancu Cuba, sò terrenu belli ch'o vogliu scuntrà, ma sempre ind'è mè vogliu rivultà. Duve vogliu campà, campà la libertà, duve ci vogliu stà, oghje, dumane, per sempre avà, oghje, dumane, per sempre avà. Eccu, ghjè cù a voce di Cléo Marielli chì si compie È campà quì in Sant'Andria di u Cutone. À ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu. RCFM, È campà quì.